Uutisia naapurimaastamme. Joka vuosi Suomessa valitaan vuoden karjalainen kirja. Kuluvan vuoden karjalaiseksi kirjaksi on valittu professori Anneli Sarhimaan teos Vaietut ja vaiennetut karjalankieliset karjalaiset Suomessa. Sen on julkaissut Suomalaisen kirjallisuuden seura. Vaietut ja vaiennetut knigu sanelou suomen karjalankielisien elijien sego karjalankielen historiassa go nykypäivis. Surdu huomivu on kiinnitetty suomen karjalaisien tilah voinien jälkisen vuosien. Histori kieli da kulttuuru kysymyksien käsittelemisen lisäksi knigan kirjoittai ajattelou mida voi bilodia karjalankielen tilan lujendamiseksi Suomessa, go kieli niero siirdy stulijuil sugupolvil. Tänäpä Suomessa on pial 20,000 hengiä, kudot elendetah karjalan kieldu. Hies muoman kielel pagizovai kolmas osa. Karjalan kielen da karjalaisien historia du Suomessa da venial professoru Anneli Sarhima on tutkinut monipuolisesti. Tal aihel on omistettu hänen väitöskirjugi. Hänen uusi vaietut ja vaiennetut knigu on tarkoitettu suomen karjalan kielisil elejil, kieli oigivuksien puolistajil, vallasolijoil, tutkijoil, sego kaikil, kede kiinnostaa vähimpistökielien tila.